Cześć kochani! Dziś zrobimy wielki slime z różnych kosmetyków. Zacznę od suchych pigmentów. Pierwszy będzie biały. Wysypię go w rogu. Kochani, lubicie róż? To łapka w górę. 2 kolory to mało. Który będzie następny? Magiczne moce, wskażcie go! To ciemna purpura. Wygląda jak śliwka albo winogrona. Zależy co wolicie. A teraz dodamy zieleni do palety. Następny jest żółty, jak cytrynka. I na koniec srebrny. O, jak błyszczy! Co teraz zrobimy? Prawie zapomniałam. Oto przezroczysty slime. Aha, o tak, pięknie. Narysuję tęczę. Spodziewaliście się tego? Siup! To chyba czary. A oto efekt. Muszę zrobić jeszcze coś. Hop! Tęcza podarowała nam taki prezent. Ozdobię tęczę błyskotkami. W następnym etapie przyda się mój zbiór błyszczyków. Uwielbiam takie z brokatem. Nasza tęcza będzie lśnić. 1 to za mało. Dodam jeszcze 2. O, nie mogłam się powstrzymać. To ostatni, obiecuję. Dodam do tego slajmu zawartość swojej kosmetyczki. Hop! Narysuję serduszko. Wygląda super. Jeszcze jedno serce. Powstaje zabawny obrazek. Bardzo mi się podoba. Chcecie więcej blasku? Użyjmy rozświetlacza. Wybierzmy kolor i rozmieszajmy. To samo z innymi. O, to hipnotyzujące. Wysypiemy wszystko do pojemnika. No, a to co? Wiecie? To koraliki. Wezmę garść. Dodam trochę po obu stronach. To trochę jak gotowanie. A teraz magia jednorożca. Oto paczka modeliny. Mamy też inne kolory. Popatrzcie. Czy zostało tu coś, co można wykorzystać? Lakier do paznokci bardzo się przyda. Narysuję nim coś. Najpierw różowe serduszko. Błękit na tej modelinie. Teraz wymyślę coś ciekawego. Bardzo lubię kosmiczne wzory, dlatego narysuję gwiazdkę. Następny składnik to kolorowe korektory. Fioleciku, ty pierwszy! Siup! Będzie pasować do naszej gwiazdki. Już ich użyliśmy. Na razie je odłożę. Sądziliście, że to koniec błyskotek? Wcale nie! Jeszcze masa samoutwardzalna. Hurra! Hej, musisz mi to oddać. Skoro gotujemy, to dodajmy przyprawy. Najpierw małe cekiny. Nie mogłam się powstrzymać. A teraz więcej różu. Narysuję nim coś na masie samoutwardzalnej. Prawie opróżniłam kosmetyczkę. Zostało kilka rzeczy. Posypmy wszystko pudrem. O, proszę. Dodamy też odrobinę gwiezdnego pyłu. Jest taki śliczny. Nie żałujcie go. Dodajcie tyle, ile możecie. Dobrze. Wyrabialiście kiedyś ciasto? Tu będzie podobnie.
Popatrzcie, mieszamy wszystkie kolory, tworząc coś pięknego. Cekiny i koraliki ślicznie błyszczą w slajmie. Zacznę mieszać oburącz. Super! Jak bardzo to rozciągniemy? Wow, mam na to zbyt krótkie ręce. O, poproszę trochę pyłku wróżki. Dziękuję. O wow, patrzcie jak nasz slime się zmienił. Spróbujmy innej metody wyrabiania, na przykład łopatką. To działa! Nie przyklei się do rąk. Pora na masaż. Robi się gorąco. Teraz wygląda jak wielka guma do rzucia. Co z niego zrobimy? Możemy coś z niego ulepić. Spójrzcie! Teraz nie widać brokatu i koralików, a kolory się wymieszały. Jaki uzyskamy? To żadna tajemnica. Ten slime jest różowy. Projekt. Okej, to co zrobimy najpierw? Mam świetny pomysł. Potrzebny nam będzie balon. Uwielbiam balony! Pójdę po niego! Przełożę wąską część balonu przez tę rurkę. Su, to jest trudniejsze niż myślałem! Teraz napełnimy balon slime'em. Su? To nie jest slime, jeśli wiesz, co mam na myśli. A psik! Sam, mówiłam ci, żebyś używał chusteczek. Wybieram się w podróż dookoła świata! Do zobaczenia za 80 dni lub mniej! Tak, szerokiej drogi. O nie! Pomocy! W moim balonie jest dziura! Spokojnie, nie panikuj. Pobaw się odstresowującą zabaweczką, tak jak ja. Sam? Wszystko okej? Następnym razem wezmę taksówkę! Strasznie się o ciebie martwiłam. O, to takie odprężające. To świetny projekt, Su, ale ja chcę więcej! Więcej! To było do przewidzenia. O, wiem, mam świetny pomysł. To będzie wyglądać niesamowicie. Gotowe? Proszę bardzo. Su, zdejmij to ze mnie! Boję się! Spokojnie, Sami. Przyda nam się to do naszego magicznego jednorożca. Su, chciałem pomóc! Dobrze to zrobiłem? Tak, dziękuję. Daj mi tylko kilka sekund na dokończenie, dobrze? Wow, 2 jednorożce! Spełniają się moje wszystkie marzenia! Chcę, by ta chwila trwała wiecznie! Szybciej, księżniczko z parku! Chwila, gdzie jest twój jednorożec? Potrzebuję go. Mały jednorożcu, zobacz co mam! Chodź do tatusia! O tak, bardzo dobrze! Chodź, chodź, chodź! O tak, czekaj. Zapomnieliśmy wypełnić go watą, ale jej nie Podejdź mamy. trochę bliżej, magiczny przyjacielu! Jesteśmy prawie na miejscu! Chodź! Aha! Wybacz kolego, ale muszę pożyczyć trochę twojego miękkiego wypełnienia. I teraz będę mogła całkowicie zapieczętować papierowego jednorożca. Właśnie tak. Wspaniałe uczucie. Co o tym sądzisz sam? Wow, jest nawet lepszy niż się spodziewałem! Dzięki, Su! Chcę się nim teraz pobawić! O, mój skarbeńku! To co, na dziś już koniec? Wychodzę. O nie, dopiero zaczynamy! Musisz zrobić dla mnie więcej zabawek, bo znowu będę się nudził!
Wiedziałam, że to powiesz. Wiem, spodoba ci się. Ja to ocenię, Su, ale bez presji. Okej, a może zrobimy coś nietypowego? Jestem prawdziwą profesjonalistką. Można śmiało powiedzieć, że to jedno z twoich najlepszych dzieł. Dzięki, Sam. Czekaj, mówisz poważnie? Naprawdę ci się podoba? Oczywiście, jak żeby inaczej. Nie sądzę, żeby ta zwykła pomalowana kostka uszczęśliwiła Sama. Trzeba ją ulepszyć. Voila! Jak ci się teraz podoba? Spójrz, może nawet określić twój nastrój. Bzium! Ta kostka jest świetna. Można z nią robić tyle rzeczy. Chcesz zagrać w grę? Proszę bardzo. Wow, ale super! Chcę się teraz tym pobawić. Daj mi to! Daj! Su, od ciężkiej pracy zrobiłem się głodny. Wiem, ja też. Co powiesz na pysznego arbuza? Ta kartka będzie moim szablonem dla plastra arbuza. Zostawię trochę dodatkowego materiału po bokach, żebyśmy mogli go zszyć. Czekam cierpliwie, Su. Mogłabyś trochę szybciej? A psik! Bez obaw, Sami, już prawie skończyłam. Ten zielony kolor idealnie nadaje się na skórkę. Ale gdzie jest igła? Obsługa w tej restauracji jest okropna. Nie zostawię napiwku. Nie dramatyzuj, Sami. Cierpliwości. Chyba tego nie zjem. Lepiej zamówmy pizzę. Tak, to nie jest jadalne. Ale to najsłodszy arbuz, jakiego kiedykolwiek na świecie widziałeś. Trzeba go tylko odpowiednio ozdobić. Sam, patrz na to. Jestem pewna, że spodoba ci się ta zabawka. O, jakie to urocze! Nazwiemy cię Waldek! Su, też zrobię dla ciebie zabawkę! Kolejna zabawka? Dobra, ale robię to tylko dla Waldka. Wow, ale się błyszczy. Waldek mówi, że odwalasz kawał dobrej roboty, Suzy! Dzięki, ale poczekaj aż zobaczysz. To najlepszy popyt wszechczasów. Czas na kręgle! To było uderzenie! Jej! Z gorącym klejem zawsze należy postępować ostrożnie. Su, zgubiłem słomkę! Najpierw grałeś, teraz chcesz się napić. A ja przez ten cały czas pracowałam. Mogę zobaczyć? Pokaż mi! Wow, świetnie ci poszło! Mógłbym na to patrzeć cały dzień, aż tańczę z radości! Woohoo! O tak! Wymiatasz sam, super! Filmik zdobędzie miliony polubień. O nie, mój telefon! Tak mi przykro, Su, wszystko z nim w porządku? Chyba tak, ale założę na niego etui, żeby był bezpieczny. Najpierw przykryję telefon folią. Proszę bardzo. A, psik! Dobrze, że telefon jest już chroniony. To obrzydliwe, Sam, przestań. No dobra, na czym skończyłam? Wycięłam ten element z białego papieru piankowego i umieszczę go wokół mojego telefonu. Trzeba tylko dodać więcej kolorów. Wow, wyszło naprawdę fajnie, ale to jeszcze nie koniec. Wygląda jak tęcza! Ciekawe, czy obok będzie garnek złota. Już teraz wygląda dobrze, ale możemy sprawić, że będzie jeszcze lepiej. Przykleję wypustki, tak jak zrobiłam to z fidget spinnerem. To takie relaksujące. Wow, mogę potem skakać cały dzień, ale zabawa! Zróbmy więcej projektów, Suzy! Jasne, zadzwonię po wsparcie.
Cześć, Samantho, potrzebuję twojej pomocy. Ponownie witam wszystkich! Sue i Samantha pokażą wam, jak stworzyć kolejną zabawkę Fidget. Lubicie origami? To dajcie nam łapkę w górę! A teraz zobaczmy, jak poradzicie sobie z przeszkodami! Ej, to nie fair, Sami. Wpadłeś we własną pułapkę. Pomożesz mi? Złożyłem już jakiś miliard origami! Ktoś tu lubi się przechwalać. No dobra, teraz ta strona. Mogę też używać różnych narzędzi, patrz! Czy ja jestem jedyną osobą, która faktycznie pracuje? Nie widzisz, że składam? Spójrz na to, Sam. Co ty na to? Hej, przyniosłem wam zapas części! Jestem jak Origami Sensei! Hej, Origami Sensei, gdzie zakopałeś moje... O, jest! Czas składać. Aha. Ja sama zrobię mój projekt. Do dzieła. Aha. Jeszcze jedno zagięcie. A teraz tak. Pokaż, pokaż! A! Pomocy, to pomóż! A! Auć! To nie fair! Au! Ups, Sami, wystraszyłeś go. Na serwetce naszkicowałam małe awokado. Patrzcie, zwykła papierowa serwetka, a na niej urocza postać. Trzeba ją wzmocnić taśmą klejącą! A! Przykleiło się! Nie szkodzi, Sami, po prostu wezmę nowy kawałek. Choć pomysł jest dobry. Daj mi jeszcze sekundę. A ja zajmę się resztą. Aha, mają taki sam kształt, co oznacza, że należy je połączyć. Na, na, na. Co się dzieje? Pada śnieg? Przepraszam, Sam, nie mogłam się powstrzymać. Tak? No cóż, w takim razie dam to wszystko Susan. Dobra robota, Sami. Teraz możemy wypełnić naszą zabawkę. Pozostaje zakleić otwór. Zrobione! Zabaweczka odstresowująca jest gotowa. Daj spróbować. Dzięki, Sue, jest super! O tak, to naprawdę pomaga! Masz rację, naprawdę przyjemnie trzyma się go w rękach. Okej, Sami, ostatnia zabawka i wiem, że ci się spodoba. Nie wierzę, to kapelusz? Daj mi go przymierzyć. Pasuje mi? Nie, to będą wypustki do ananasa. Brzmi interesująco. Najpierw przykleimy je do tekturowej podstawy oklejonej pianką. W ten sposób. Trzeba trochę przyspieszyć. No, to mi się podoba. Teraz przykleimy dokładnie taką samą część po drugiej stronie. Pomożesz mi, Sam? Teraz pozostaje nam okleić boki, żeby przypominało to prawdziwą zabawkę popyt. Hej, chyba czegoś brakuje. Sam, odejdź. Wszystko jest tak, jak ma być. Widzisz? Aha, chyba zapomniałaś o zielonych listkach. Wyhoduję je dla ciebie. Szybko, rośnijcie szybciej. Aha, bardzo dobrze. Właśnie o to chodziło. Ale super. Te zabawy są takie nudne. Mam ich dość. Co jeśli urządzę przyjęcie urodzinowe? Ale nikomu się teraz nie zbliżają urodziny. O, kloci! Zbyt proste. Za szybko się nudzą. Muszę wymyślić coś innego. Może budowanie domków dla lalek będzie fajniejsze? Znowu to samo. Chyba naprawdę potrzebuję pomocy. Siu! Czerwony alarm! Czerwony alarm! A może porysujemy sami? Mówiłem, coś, czego jeszcze nie robiliśmy. Triki na rysowanie to żadna nowość. Cierpliwości, Semi. Tym razem będzie inaczej. Obiecuję. Może wygląda jak zwykły obrazek, ale poczekaj, będzie niespodzianka. Mam nadzieję, że to będzie niespodzianka jak tort lodowy. Bo na razie nie wygląda wyjątkowo. A ja chcę czegoś odlotowego. Oj, będzie bardzo odlotowo, mój przyjacielu. Będziesz pod wrażeniem. Potrzebujemy idealnego kółka. Zgadniecie, co rysuje, przyjaciele? Gotowi? To wieloryb! O, takie trochę egzotyczne. Podoba mi się, rysuj dalej, ale wciąż mnie nie powala. Założę się, że zaraz powiesz, że musimy to wyciąć. Dokładnie tak, Semi. Jesteś bardzo doświadczonym majsterkowiczem. Siu!
Siu, czy jestem wystarczająco ciepło ubrany? Boję się, że zamienię się w różowego świńskiego loda na patyku. Wyglądasz całkiem przytulnie w tych ciepłych ciuchach. Ale czemu tak się ubrałeś? Lecę na biegun północny, oglądać wieloryby. Albo do Islandii. Jeszcze nie zdecydowałem. Albo możesz polecieć aż do Kalifornii. Dużo bardziej by ci pasowała, mój drogi. Poza tym żyje tam około 12 gatunków wielorybów. Super! Ale co ja teraz zrobię z tym wypasionym strojem? I czemu uważasz, że Kalifornia będzie do mnie pasować? Masz talent do występów. Myślę, że Hollywood chciałoby cię w swoich filmach. Zgadzasz się? Jasne, ale... Ej, co to jest, Su? To popit? Ty się tym dalej bawisz, Siu? Tego się nie spodziewałem. No weź, Semi, potrzebujemy go do naszego projektu. Pokażę ci. To będzie paleta. Wypełnię farbą każdy bąbelek. Niech zacznie się magia. Ale przyjemnie się na to patrzy. Zaintrygowałaś mnie. Co dalej? Będziemy to teraz klikać? Najpierw bardzo ostrożnie odwrócimy go na drugą stronę. A potem zaczynamy wytychać bąbelki. Chyba trochę cię poniosło. Skup się, Su, skup się. Ale ja rysuję sami. To ta niespodzianka, o której mówiłam. Spokojnie, tak ma być. Spójrz. Tyle jaskrawych kolorów. Musimy równo rozprowadzić farbę. Ważne, żeby każdy bąbelek był pełen farby. Musi jej starczyć na cały rysunek. A, teraz rozumiem, Siu. To naprawdę sprytny rysunkowy trik. Możesz go dopisać do swojej księgi fajnych trików. Ojej, jak mogłem zapomnieć? Muszę na chwilę zmykać, ale wy oglądajcie dalej. Siu znów zrobiła swoje czary. Ale chyba wciąż przyda jej się moja pomoc. Jestem pewien, że mój pomysł jej się spodoba. Su, chodź zobaczyć! Mam niespodziankę! Co to jest, Sami? Twój obrazek przeszedł metamorfozę. Nie wygląda teraz lepiej? Nie wygląda. Przykro mi. Muszę się tego pozbyć. Abracadabra. Dobra robota, Su! Właśnie zrobiłaś z niego słodziaka! Su, ty go naprawdę ożywiłaś? A, dlaczego, Siu? Gdzie tak pędzisz? Poczekaj na mnie! Wracaj, Sami. Dokończmy obrazek. O, to są gwiazdy? Ale piękne! Skoro sama nie ma, może ja mogę pomóc. Miło z twojej strony, ale dam sobie radę. Może jedyne, co potrafi rysować, to inne plamy. Ale to ty go stworzyłaś! Teraz sobie radź! Podoba mi się tutaj. Tyle kolorów. Zostaje. Chyba ta plama ma psika na punkcie farb. Dobrze to wykorzysta. Ty się tym zajmij, a ja rysuję dalej. Jest jeszcze mnóstwo pracy. Co powiesz na małą metamorfozę? Och, to najlepsza propozycja, jaką kiedykolwiek dostałem. Świetny pomysł, Sami. Będziecie mieli z tym zajęcie. No i jak? Wchodzisz w to? Totalnie mi się podoba, Semi. Zawsze marzyłem, żeby zostać niebem. Jupi! Ha! Skąd ja to w ogóle wiedziałem? Jak tam, Su? Super! Jestem bardzo pracowita i dodaję nowe kolory. Księżyc wygląda czadowo, Su! Mam jeszcze jeden pomysł. Ale będziesz potrzebować dodatkowego sprzętu. Mojego ulubionego. Wiedziałam. Siu, ta gąbka robi takie puszyste, miękkie chmurki. Ale dodaj więcej kolorów. Robimy gradient. Wow, Sami! Dziś bez przerwy wpadasz na świetne pomysły. Wiem, co nie? O, dodałaś różowy. Uwielbiam. Oglądajcie dalej, przyjaciele. A ja pójdę poszukać naszej niebiańskiej plamy. Hej, Blotch! Gdzie jesteś?
Jestem dla niego za sprytny. Skoro Sami jest zajęty, ja działam dalej. Czas odkryć wieloryba! Ten wieloryb przypomina mi ocean. Potrzebuję kolejnej metamorfozy. Semi, pomożesz mi? Nawet nie musisz pytać. Semi nadciąga. A może byś pomógł mnie? Oczywiście, Su, ale troszkę później. A teraz potrzebuję trochę niebieskiej farby. Wielkie dzięki. Do zobaczenia. Okej, Sami, będę na ciebie czekać. Wracaj szybko. A tak przy okazji, wieloryby są stałocieplne. Płetwal błękitny to największe zwierzę na ziemi. Wieloryby rodzą młode i karmią je mlekiem. Niesamowite zwierzęta, prawda? Wow, Siu, ale czad! A przy okazji pokaż Siu swój nowy styl, Blocz. Oho, już nie mogę się doczekać. Jestem! Teraz jestem oceanem. Bez końca, bez dna i bardzo piękny. Oszałamiający. Absolutnie, bardzo ci pasuje. Oj, wstydzę się. Chyba lepiej już będę kontynuować. Jeszcze kilka ostatnich pociągnięć i wieloryb gotowy. Też chcę wziąć udział. Su, musisz użyć mojej farby. Różowy? Serio? Na pewno coś wymyślisz. Okej, spróbuję podkręcić swoją kreatywność. Świetnie ci idzie, Su. Nie masz nic przeciwko, jeśli porobię trochę sotę? Sami, pochlebiasz mi, ale dziękuję. Muszę przyznać, że rzeczywiście wygląda świetnie. Dobra robota. Teraz użyj tego koloru. Jest jaśniejszy. Chyba już łapię. Ty też to rozgryzłaś, Siu? Używając różnych kolorów, tworzymy iluzję 3D i dodajemy obrazkowi objętości. Świetny pomysł, Blocz. Skąd to znasz? Kiedyś mieszkałem z pewnym słynnym artystą, Picassem. Właściwie to on przez przypadek mnie stworzył. Wow! Su, słyszałaś? Blocz musi się znać na sztuce. Cóż, jak na razie jego pomysły są niesamowite. Wiem, nie? Pójdę go podpytać o triki do rysowania. To miasto wygląda tak romantycznie, prawda, kochani? A przy okazji, zobaczcie zdjęcia, które zrobiłem. Jeszcze nie są na poziomie Picassa, ale też są całkiem super. Czas pozbyć się wszystkiego, czego już nie potrzebujemy. Wiem, że to będzie mega satysfakcjonujące. Tutaj trzeba być wyjątkowo ostrożnym. Jest po prostu idealnie, Su. To zrobiłoby wrażenie nawet na Picassie. Och, dzięki, kochani. A teraz przyjrzyjmy się lepiej, żeby zobaczyć wszystkie szczegóły. W lewo, w prawo. Idealnie. Zostaw tak. Jakie masz plany, Blocz? Świetnie się bawiłem, ale pora wracać do mojego świata. Naprawdę musisz? Myślałam, że zostaniesz na dłużej. Moglibyśmy nagrać parę fajnych filmików. Potrzebujemy twojej pomocy. Zróbmy tak. Jeśli zrobicie filmik o rysowaniu, wrócę. Ale teraz naprawdę muszę lecieć. A, Blocz, będzie nam brakowało ciebie i twoich pomysłów. Jeśli chcecie znowu zobaczyć Blocza, zostawcie lajka pod tym filmem. I zasubskrybujcie nasz kanał. Dzięki, że byliście dziś z nami. Pa, pa!